Yan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP, Philippine Standard Time, hali sa pag-asa alas 12:04 na nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inyong kabos mga tugang. Hindi nang kabilugan kan mga baretang kunyan na pagkaaga. Digdi sa radyo DCGB. Kami po ang sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, linyada kan Team Rosal sa 2022 elections, posibleng mabago pa. Ako Bicol Party List, aksyon tulos sa problema kan Barangay Padang, Legazpi City. Bagong museum sa Sorsogon bubukasan sa masunod na bulan. Mga hobenes asin babae sa Tercer Distrito Canalbay na inganyar magtanom. Sa lado nasyonal, pagtugot sa mga aki na magluwas sa harong kinontra. Pagbuelta sa face-to-face classes, may iba-ibang reaksyon. Issue sa VFA, pinanindugan ni Lacson. Mga residentes na nasa May Bulkan Taal sa Batangas, pinag-ibakwar. Bareta sa ibang nasyon, Myanmar leader kinasuhan. Bareta sa lado nin Karawat, laban ni Pacman, pigbabantayan. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Matapos may paluwas ni Albay 2D Representative Joey Sarte Salceda, ang sayang mga rekomendado na pwedeng makasabay sa linyada kan kampo ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City. Para sa masunod na eleksyon, putok na iningunyan sa mga barangay as iniyo na ansaro sa mga pinag-uronan sa pagsasabi na magabat ang linyada dahil ang takompuesto ini kan mga veteranong legislador. Kasi igwamanin mga punong barangay na eksperyensyado naman tang igwamanin mga bagito sa bida politika. Sa ibong nalada, posibleng magkaigwapa ng kambyada sa linyada, mantanday pa maning pinal na desisyon kung iyon na talaga ang linyada. Edot kay ni may nagluwas ng impormasyon ang saro sa linyada bako man interesadong maglaban. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sobra ang kaugmahan asin pasasalamat kan mga residentes asin opisyales kan Barangay Padang, Legazpi City dahil tatulos man na inaksyonan an sa indang pangapoda na mapakarahay ang rogadong tinampo sa Puro 4 kan nasabing barangay. Nagkausa naman ini kan nakaaging pagrapado kan uminaging bagyo kan 2020. Sa indang sinabi na sinda na ugma dahil taan ako Bicol Party List dahil nagduwa-duwa na tulos na mag-aksyon na mapakarahay ang tinampo na iyo ang ginagamit kan mga paratanom para maibabaan sa indang mga produkto. Plano kan ako Bicol Party List na ipasemento ang dalan, tanganing areglado na siringman, bubugtakan pa nin water system, tanganing dai magkaigwanin problema ang mga residente sa pag-arok nindanin tubig para sa pang-oral daw, nindang pangangaipo. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexodol Forte. Lakas banat sa 4. Dahil ang tamagayon ang resulta sa programang taranuman sa barangay ni Albay 3rd District Representative Didi Cabrero, mas dakol ng mga kababaehan asin mga hobenes sa iba-ibang barangay kan Tercer Distrito kan Albay na naingganyar na magbilog ning grupo asin magsabay naman sa programa na magtanom ning anuman na pananom sa mga bakanting lote.
Tani makaproducer ng produkto na pwede may pabakal mantang ang kabaklan or kabakalan iyo ang makakadugang sa indang income sa pamilya. Sa ngunya ng grupo ng mga babae asin hobenes sibot na magtanom sa indang lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan Multi-5. Bubuksan na sa publiko ang museo sa probinsya kan Sorsogon sa maabot na bulan nin Marso. Sigun sa Provincial Information Office kan Sorsogon, ang manlain-lain na gamit kay itong manakaaging panahon asin mga simbolo kan tradisyon, kultura, kaibanan ang mga ancient burial jars, ang mahihiling sa naumbitan ng o na naunambitan ng pasyaran. May kukonsiderar man na sarong historical landmark ang Museo Sorsogon na dating tinindoga ka na 1916. May gutman ang pag-aadal kan gobyerno probensyal kan Sorsogon kasabay ang mga National Historical Commission of the Philippines o NHCP asin ka na National Museum of the Philippines. Ang inaugurasyon asin pagbukas kan museo mangyayari sa Marso 12, 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nakatalaan na magtiripon ngunyang Biyernes, anom na komitiba kan lokal na gobyerno kan malilipot. Tangaling pag-urulayan na magiging preparasyon ng kaso ibaba na kan gobyerno nasyonal ang bakuna kontra sa COVID-19 sa nasabing munisipyo. Enot naman nagpaapod din meeting ang local health board, tangaling planohon ang pagbilog ng vaccination plan asin ang pag-conceptualize kan mga estratehiya na gagamiton poon sa pag-informar kan sa inang constituentes hanggang sa pagtudok sa mga ini. Ang mga anom na komitiba kompuesto kan mga representante hala sa local health board asin mga kapitan kan 18 mga barangay sa Malilipot, Albay. Sa Girari nagpagiramdom ang Diocese kan Legazpi sa pamayo ni Obispo Joel Bong Bailon na sunodon mananggad o nanggad ang tamang health protocol sa pag-atindir nin mga misa ngunya na aldaw nin Ash Wednesday. Ngunya na aldaw, piglalao man na magkaigwan nin dakolang volume nin mga tawong magpasiring sa simbahan tanganing magsimba kung kaya ipinagiramdom kan Diocese an enot na ipanaluwas na Diocese and Circular No. 2 Series of 2021 ni Obispo Bong Bailon kung sa ang mga kapadea ibubudbud na sana sa may payuhan an abo asinday naman ini kung ano pa man nataramon. Sigun kay Bishop Bong, ginibo ang protocols tanganing mailikay ang mga kapadean asin ang maatindir nin misa sa ulakit nin COVID-19 lalo na sa presente paman giraray ini sa tuyang kapalibotan. Parang pigpipili sa pag-implementar kan road clearing program sa syudad kan Legazpi. Ina pinatunayan kan lokal na gobyerno kan Legazpi asin task force kaayusan dahil sa ide pinaligtas tindaan barangay hall kan barangay Gogon, Legazpi City. Sigun kay Legazpi Task Force Kalinigan Chief Andy Marbella asin Kapitan Perfecto Nacion, napadagos pa ang paghuhuro ninda ni Legazpi City Engineer Clemente Ibo. Halaga day pa man ang impormasyon kung arin sa porsyon kanaw ng bitan ng opisina ang halion tanganing day naman makaulang sa mga motorista. Ang road clearing operation sa syudad nagpapadagos tanganing mamantinir na malinig ang mga tinampo maginman ang mga sidewalks. Pag-aaralan pa kan Department of Public Works and Highways, 2nd District Engineering Office kung pwedeng halion ang concrete barrier sa tahaw kan tinampo na sakop kan barangay Ilawod, Kamalig, Albay na nagiging dahilan kan puro pirming pagkakaigwanin road crash kan mga bihikulo. Sigun kay DPWH 2nd District Engineering Office spokesperson Richard De Jesus, kaypuhan ang hararom na pag-aadal kung kinakaypuhan talaga ining halion. Alagad pig-abisuhan nindaan publiko na habang day pa nakakapagdesisyon ang sa indang opisina, dapat na mag-ingat sa pagmamaneho lalo na kung daiman kabisado ang tinampo. Katakod naman ini ka nangyaring road crash na nangyari sa nasabing barangay ka nakaaging aldaw embelto ang sarong delivery truck na nagresulta sa pagagadan kanduwang painante digdi. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet-abs ka para hindi na dying inside. Diet-abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Kontra nagkapirang mga pediatric as in infectious disease experts sa naging desisyon kan mga alkalde sa Metro Manila na tugotan na ang pagluwas kan mga aking may 15 sagkod 17 anyos. Sigun kay Dr. Ronjin Solante, pamayo kan Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Unit kan San Lazaro Hospital na atab pang marahay para sa nasabing desisyon kan mga alkalde sa NCR. Paliwanag ni Solante na posibleng maging delikado ang desisyon kan mga Metro Manila mayors. Napaluwas na ang mga jóvenes o paluwaso na ang mga jóvenes na may edad 15 sagkod 17 anyos. Kasabay naman kan pagbukas kan mga arcade at iba pang recreational facility. Tinawanin doon ni Solante na dapat pigienot na sanang ibalik ang face-to-face classes kung papaluwason man sana ang mga aki. Mientras na sinabi man ni Dr. Cynthia Huico kan Philippine Pediatric Society na may kukonsider na super spreader ang mga aki dahil ang ordinaryong abo, sipon, kalintura asin pag-ubra sana ang pirming may hiling na sintomas kang COVID-19 sa mga ini. Apwera digdidi, pisil man sa napasunod doon sa minimum health standards ang mga aki. Suportado ni Senador Nancy Binay ang posisyon kan Department of Education o DepEd na magkaigwanin dry run kan face-to-face classes sa mga piling eskwelahan sa mga lugar na hababa o daing kaso nin COVID-19. Sigun kay Binay, marhay na hampangon na anaan katotohanan as in new normal na day pwede naman tinilong naka-lockdown as in nakakulong ang mga aki. Dinagdag pa ni Binay na pigtutugutan naman ang mga aki na magluwas, magbakasyon as in magduman sa mga malls na may kukonsiderar na high-risk environments kumpara sa mga eskwelahan na mas kontrolado ang sitwasyon as in implementasyon kan health protocols. Sinabi ni Binay na importante man na may konsultasyon ang DepEd sa mga local government units o LGU para sa
marikas na pagresponde pag may emergency case asin tamang pag-aksyon sa public health situation. Mantang bilog man ang suporta ni Committee on Higher Education Chairman Senador Joel Villanueva sa diit-diit na pagbukas nin face-to-face classes sa mga kolehiyo. Sigun kay Villanueva, pwede ining gibuhon basta siguruhon ang maigpit na implementasyon kan health protocols kontra sa COVID-19. Pigrekomendar ni Villanueva na apwera sa kolehiyo, mas marahay na magkaigwaman nin gradual opening kan face-to-face classes sa technical vocational school. Pareho ang security plan na ipapautob kan Philippine National Police o PNP sa distribusyon kan mga bakuna kontra COVID-19. Asin sa bigibong eleksyon sa nasyon, tinauwanin doon ni Police Deputy Director General for Operation Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag. Sampang naman kan bigibong PNP para sa vaccination rollout kan gobyerno. Paliwanag ni Binag na kung gurano kay pit ang pagbantay na pinagigibuninda sa mga balota pag may eleksyon, iyuman nagigibuninda sa mga bakuna. Sa panahon ng eleksyon, pigbabantayan ninda ang mga balota halis sa presinto sagkod sa Municipal, Provincial asin National Board of Canvassers para maiwasan ang sabotahe asin dayaan. Bantang sa vaccination program, maigot na pagbantay ang sa inday gigibuon poon sa pag-abot kan mga bakuna sa airport. Paduman sa mga cold storage sa mga rehiyon, probinsya asin syudad, sagkod makaabot sa mga vaccination sites asin maitudok ang bakuna. Sa kanyang base sa monitoring kan PNP, wala sindang nahihiling na patakot sa seguridad na gigibuhon ng National Vaccination Program. Precautionary measures na ang ginibong pag-ebakwara sa mga residente harani sa Taal Volcano sa Batangas. Iniyan sinabi ni National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Sinabi niyang bako man grabe ang aktibidad kan Bulkang Taal pero tanganing masiguro na daing madidisgrasya sa pag-alburuto kay ni ginibuan forced evacuation. Sigun kay Timbal, dapat nga ni wara nang nakaistara sa lugar dahil delikadong marhay lalo na ta pinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte na bawal na ang pagtinir harani sa bulkan matapos na magtuga ini ka nakaaging taon. Napahali na ang mga tao na nakaistar harani sa bulkan pero kan magkalma, buminalik naman. Sa ngunyan, sinabi niyang ang mga tauhan kan Philippine Coast Guard o PCG ang masugo na maglansar nin forced evacuation. Daiman maipaluwas ni Timbal kung pirang katawo na ang aktual na nakaibakwar o napaibakwar sa nagpapadagos na forced evacuation. Inirekomendar ni Deputy Minority Leader Carlos Zarate na igilid na sanang issue sa 2016 Vice Presidency ngunya na nagluwas na nin unanimous dismissal ang Presidential Electoral Tribunal o PET sa electoral protest di dating Senador Bongbong Marcos kontra kay Vice President Leni Robredo. Sigon kay Zarate, welcome sa makabayan ang haloy ng pigalat at pagbasura sa electoral protest ni Marcos kontra kay Robredo. Pero sinabi kan kongresista na panahon na para pahingaloon ang issue dahil sobrang sarong taon na sana ma-eleksyon na naman. Dahil ang digdi makakapag-focus na naman in marhay si Vice President Robredo sa siyang trabaho asin din na maperwisyo pa kan mga nagpapanggap na Vice President. Siring man kayo niyang posisyon ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. kung saan ang magabat na unanimous dismissal kan PET sa electoral protest magilid na ngunyan sa anuman na duda sa panggagana ni Robredo bilang Vice Presidente. Pinanginoto ni Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta ang ikatulong aldaw kan oral argument sa Republic Act 11479 o Anti-Terrorism Act. Ito nagsalang sa pagapot ni CJ Peralta si Attorney Jose Manuel Jocno bago nagbalyo kay Congressman Edsel Lagman. Ipinunto ni CJ Peralta ang posibilidad na lampas na sa panahon ang 36 oras sa itinalaan sa Article 125 na dapat makasuhan ang sarong arestado. Suhay ini sa pinagtalaan kan Anti-Terrorism Act na 14 días na pwedeng presuhon ang sarong tawo na pag-iimbelto sa terorismo na daing isinangat na kaso. Ini dahil naman sa kadakol na kaipuhan gibuhon ang mga pulis susug sa mga proseso arog kan pag-agi sa forensic investigation as in epekto kan mga trapiko. Sinimbag man ni Congressman Lagman ang sa pigsasabing iba ang sitwasyon ka ito na diit ang krimen asin maging ang mga pulis na bako siringon niya na dakul man ang mga krimen asin ma-traffic pero dakulon man ang mga pulis na pigagastuhan nin bilyones pesos kan gobyerno. Tinawanin doon ni Lagman na bako halabang panahon na napagpapaproseso
an kaipuhan kundi an sarong consistent na intelligence asin professional na pwersa kan pulisya. Nanindogan si Senador Panfilio Lacson sa diretso niyang magtaram sa issue manungod sa Visiting Forces Agreement o VFA sa pagultanan kan Pilipinas sa Amerika. Sinabi ni Lacson na bako man siya abogado araw kay Presidente Rodrigo Duterte, alagad sa oring basa niya sa konstitusyon, malinaw na ang sarong senador may kinaraman sa international agreements na ipapaglaog kan gobyerno. Sinabi ni Lacson na dapat i-refresh kan Presidente ang siyang memorya sa paagi kan pagbasa sa Article 7, Section 21 kan 1987 Constitution kung saan nakapalaman na daing anuman na tratado o international agreement ang magiging balido as in epektibo apwera na sana kung rinatipikaran o inaprubahan ini kan 2/3 kan gabos ng miyembro kan Senado. Tinawanin doon ni Lacson na maski ang ordinaryong Pilipino na sa pagmata niya napasubgan asin makulog asin undiplomatic remarks kan Presidente, iguan diretso sa iraram kan lay na magpahayag kan sa iyang opinyon. Wala man si isay man na maskipan Presidente kang nasyon ang pwedeng gadanon ang nasabing basic right kan publiko. Erot kay ni sinabihan kan Presidente si Lacson na wala ining kinaaraman sa isyu kan gobyerno sa VFA. Kaya mas maraining magkonsulta sa sayang abogado bago magtaram o gumamit ng lengguwaheng nakakapag-promote sa pagkatawo kaini. Nag-apelar ang Bureau of Internal Revenue o BIR sa mga taxpayers na mag-avail kan online appointment system. Sigun kay BIR Deputy Commissioner for Information System Group, Lani Q. David, na maabot sa 16 na Revenue District Offices o RDOs ang nasa rarom kan e-appointment system. Ang mga bagong batch iyuan San Nicolas, Tondo, Cainta asin Taytay Rizal, North asin South Pampanga. Target kan BIR na magkaigwanan electronic system sa gabos na 120 mga RDO sa bilog na nasyon. An e-appointment iyon pwedeng ma-avail sa paagi kan BIR website. Ang mga darakulang taxpayers erarom kan Bureau's large taxpayer service naka-enroll na sa system. Dagdag pa ni Pakan BIR official na an e-appointment system sa sakupunaan gabos na tax transaction asing gigibo na permanent feature maski matapos ang pandemya. Bareta sa ibang nasyon, sa girare na sinangatan kan pulisya kan Myanmar, si dating Myanmar leader Aung San Suu Kyi, matapos inintanggalan ng poder kan military sa nangyayaring kudeta ngunyan sa nasabing nasyon. Sigun kay Atty. Kin Maung Zhao, abogado ni Kyi na naghahampang niya ng dating leader sa ikadawang kaso na may kinaraman sa pagsuway sa Natural Disasters Law. May giramdoman na enot ng sinangatan ng kaso si Q, katakod kan importansya ni na walay ka o talay sa mantang pinaglalaoman ng dadagungon sa girare kan korte ang kaso kontra kay Kyi sa Marso 1. Bareta sa lado ning Karawat. Sinabi ni veteran boxing mentor Freddie Roach na mas kursunada niya si WBC Interim Lightweight Champion Ryan Garcia para sa masunod na makakampangan ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Inidailan ta si Pacman nagbelta na sa pag-insayo bilang preparasyon sa masunod niyang laban. Sinabi ni Roach na magayon ang laban ana Pacman Garcia bout. Idinagdag pa man niya na dapat mag-ingat si Pacman dahilan tamaliksi si Garcia asin hoben pa. Globalite ang napod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa bagong ekipahin ng imbento ninda sa pang-sanitize sa face mask. Salit ini pero tian sa performance. Ilalaog ang face mask sa ekipahin ini nakasindakula sa nakan smartphone sa paagi kan UV light. Madaling magadan ang gabos sa peligrosong bakterya sa laog sa nakan nagkapirang minuto. Ini man nakasimbagan sa bako marhay na ugali kan mga tao na ibugtak sa bulsa o sa bagan face mask dahil pwedeng isaray sa Globalite ang mask bago gamiton. Rechargeable ni sa pahay kan USB cable na pwede konektar sa laptop, PC and magin man sa power bank. Istoryang naiiba! Instant milyonaryo ang sarong ayam sa Tennessee matapos ining magmana nin $5 milyon o katumbas nin 250 milyon pesos halit sa iyang nagadan na amo. Siniguro kan Nashville businessman na si Bill Doris na kaibahan ang pangaran kan ataman niyang border
Collie na si Lulu sa listahan kan sa iyang papamanahan bago siya magadan sa edad na 84 anyos kan nakaaging taon. Pinangaranan man sa Will o Testament ang 88 anyos na si Martha Borton bilang caretaker ni Lulu. Napili si Borton dahil kataning siya ni Doris asin siya man nag-aataman sa ayam pag naghahali nin haloy an amo kay ni. Nakapalaman sa will na babayadan si Borton para sa gabos na bulna na gastos ni Lulu para basta resonable o magakanigo ini. Sigun man na kay Borton, maugma siyang maging caretaker ni Lulu lalo na mabuot man ining ayam. Flashback. Pebrero 17 kan taon 1872, ginadan kan mga Kastila sa paagi ng Garote, ang tulong martir na pari na sina Father Mariano Gomez, Jose Apolonio Burgos, asin Jacinto Zamora, na mas bistado sa acronym na Gumbursa may kinaraman sa 1872 Cavite Mutiny. Pinamuringtan kan mga Kastila ang tulong pari dahil sa pahingenot kan mga ini sa kampanya kontra sa mga abusadong Kastilang, aron sa mga abusadong Kastilang padi, asin paglaban para sa patas sa derecho kan mga kapadean. Yan ang kabilugan kan mga bareta. Sinurat dyan sa DCGB News Base sa pahingenot ni News Director Din Peralta Magin man siyempre si News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sendong naging tagapagbareta. Ang kunya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Dahil maghali, masunod ng Iskaramusa pagkatapos ng nagkapir mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malanganin naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Of Doc Ed Delivo. Doc Ed Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, eto rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon. Mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo. Ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes and Medical Clinic. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:34 na, nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang. Surf powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. There lived a certain man in Russia long ago. He was big and strong, in his eyes a flaming glow. Most people look at him with terror and with fear. But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. Oy, oy, oy! Alas 12:35 na nin pagkaudto. Meaning, it's time for Escaramuza. Rasputin, lover of the Russian queen. Oy, maray doon to po sa Indogabos, mga tugang. Nalalaong kita nasa marikamong kamugtakan, ngunyan na Miyerkules din pagkaudto. Sana basog na kamo. Sana nagkaon na kamo. Oy, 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 maray doon to tabi. Drinking and lusting. Kaya ba po nito kiraray, solo solamente, ang one and only, ang totoy noon, pero dito ngayon, nakalbo. Dito ng Albay po yan. Renz Luna po, kasama syempre ang aking one and only. Ako man po, ang kagandahan ng South, sabi ni Papa Mar. Angel Mustaza po, marahay na pagkaunto sa Indo dyan. Yeah. Ano naman nagkaraon na tabi ka mo? O sige, Allah sana, tulo na iyan na malutong piguungit mo tabi, boss. Toy luway sana, inom ako ng itubig. Hoy kap kisabaw. Ayan, siram sana kan bulalo, mga tugang. Kusido tabi, talagang puwerte. Hoy, maray na uto tabi dyan sa mga paraan tabi niya to dyan sa tabako. Maray na uto tabi sa ino ka, boss. Lagin man sa mga parantabi niya to digdi sa Kamalig Albay, sa Ligaw, sa Uwas, Pulangi, Magpoon, Premier Distrito, Segundo Distrito kan Albay, Tercer Distrito kan Albay. Maray na to sa Indogabos, mga tugang, maray na aga, maray na banggi, maray na hapon po sa Indogabos, sa mga Bicolanos all over the world na nakantabing ngunyan digdi sa Radyo DCGB sa paagi ka sa to yung Facebook account o Facebook page. DCGB News Online lang po yan, ha. Salamat sa 17 milyones na nakantabay ng ngunyan na pagkaudto digdi sa Radyo DCGB. O magparamdam daw tabi ka mo, magparamdam daw tabi ka mo. At sa kuyang numero 0966-1931118, 0966-1931118 sa smart command po, 0949-4334061, 0949-4334061, at syempre sa kuya mo nakapartner. And sa kuya man po na number 0915-415-4899. Yan ang globe po yan sa smart or sa talk and text 0909-543-4660. Again, 0909-543-4660. Yes. Sabi ni Ma'am Nayet na Robrigado dyan sa Daraga North, good noon tabi Sir Renz tabi hagalong ko sa imo susipi number ni Papa Mar tapaw no piga angalan ko siya. Hindi man nag-reply. Thank you po Ma'am Yet Cornelio po ito. Okay, at saan po itaw ko po sa imo sa number ni Papa Mar po Ma'am Yet, ha. Marino to po sa boss. Mapaaram muna kay Papa Mar. Mapaaram muna kay Papa Mar. Ta syempre baga pag ano baga dipisil na. Sabi ni 628, amigo, padagol sang maray na poseng OGM. Uy, si pading ano pala nini, si Roger na Milyari. Oy, maray na to tabi idol, maray na to.
Tugabos dyan ayaon sa may Gabawan Dargalbay, kay Kapitan Roberto Obispo, kap, maray napon tabi. Si Kapitan Toy Barakas kan Barangay Sagpon, maray napon man. Si Kapitan Luis Espejo dyan sa Kuliat Dargalbay, maray napon po. Asin maray napon man sa Gabos ng mga parantabay niya to dyan sa Banwa, Anin Daraga. O sige, magparamdam daw tabi ka mga tugang mga birthday greetings sa siniba pang violent reaction, comment, reaction, serbisyo publiko, ano pa man yan. O isa minakata sa 20 million viewers sa satuyang viewers sa DCGB News Online. Kay Madam na Milin Miranda or Marinda, maray na udto po sa imo. Si Mading Darren Joy Hilo is watching right now. Hi, Andita. Si Darren, dyan sa DNR Regional Office number 5 tabi, maray na po sa Gabos. Si Ma'am na Ansi, maray na po tabi sa imo, madam. Sabi ni Ma'am na Claret Brescia Gintalan, maray na po. Maray na po man po sa imo. Asin si Carl Angelo Sarza, maray na po tabi. Uy, Carl, hi. Oy, maray na po tabi, sabi ni, ano ini? Boss, pakiulit daw tabi kang CP number mo sa Globe. Luway-luway siya na tabi. Sige tabi 266 0966-1931-118. Again, 0966-1931-118. Okay na ha? Most people look at him with terror and Sabi ni 884, good afternoon sa mga veteran sa chismoso, asin chismoso sa Legazpi City. Talaga ano? Ay, matibay. Oy, kamo talaga tabi, kamo Kamo sa mga, iyan mga chismoso sa baga mga tugang, iyan sa pagtataram na modern CCTV. Di pa nga nangyayari mga tugang, na-capture na ninda, alam na nilang nangyayari Gossip, yan ang sabi ni 884. Sabi man ni 269, Braka Joe nakamonitor po. Uy, si Kuya Joel Barameda po, dyan sa Bakakay, sa Riverside. Uy, maray na pong tabi sa mo, Kuya Joel Barameda. But when his drinking and lusting and his hunger for power became known to... Nag-text giraray si Ma'am Yet na Robrigado. Sabi niya, magundo tabi kita, Ma'am Yet Cornelio Yade. Ayo po, madam, magano kita? Mag-count kita. Uy, nag-miss call sa 846. Ano po? Makiulit daw po, sir or madam. Baka tig-try lang kung number mo kung number ko talaga. Ayo po, number ko po yan, Pakisave na lang tabi, Basta sa Gabos na mga dahil lang kita agad nagkikwarta, Tawara kita kwarta, Oy, mga tugang, aputon ko daw tabi kamo, tugot daw kamo, napaluwaso na sa mga aki. Ago niya na, madali na, Subako na mga tugang, maabot na sana ito. Sige daw mga tugang, kamo daw ang magtaram. Oy, si Sir Nong Rangasa is watching. Sir Nong Rangasa, good afternoon po sa imo, marinapon po, mabuhay ka. Sige daw mga tugang, kamo daw mga tugang puton, tugot daw kamo, kung kamo tabi mga magurang, or kamo man mismo mga aki na nag-antabay ngunya na pagkahapon. Tugot daw kamo na tugutan na ini yung mga super aki na talaga, na magluwas mga tugang, dahilan para sa ekonomiya. Kaso baga may nabasa kitang bareta. Pagtatarambaga na para dadabuksan sa mga arcades and recreational places, hindi sa palibot, dahilan para maski puro paano makatabang sa ekonomiya. Kunyan mga tugang, nagkaiguan man baga ki statement sa sarong doktor sa San Lazaro Hospital. Sigun sa iya na, kung arang man para sa nada ang mangyayari, ibalik na sana sa face-to-face classes. May punto man talaga, di ba? Talagang may punto man. Mas makatabang lugod ito. Yan, Iyon ibaga mga tugang, may sarap pang isenaryo iyan bago yan nangyari, di ba? So kahit baga sa pinagbabawalan pa so mag-resume sumisa. Pero ininot pa mga tugang na buksan. So mga malls, di uyugon mo yan. So mga comment baga mga tugang kan mga tao, kahit grabe man. So pag manugod na pala sa Diyos, pagpapanduwa na sana. Kunyan mga tugang, yun na mas nangyari digdi sa oron. Manugod mga tugang kang pagbukas kang klase, magin mas sa pagbukas kang mga arcade and recreational activities. Kung isipon tabaga mga tugang, pwede man talaga gayon kung i-execute ta. Kung ako sa DepEd mga tugang, attention DepEd tabi. Kung po pwede, iling-ilingon tada kung pwede ang 50-50 or iniong 40-60 or basta 50-50 mas maray. Nabangaon mga tugang, so klase lugod, tanganin para laugon lugod, tanganin hindi
Pabuksan so, recreational activities, arcade. Mga masamukon bagang mga aki na iba, di ba? E di mag-eskwela na sa nalagod, biyo pa. Ano? Courageous man became... Sabi ni, Ma'am Nayet na Robrigado, kinako ang ungaon, abot ko patabi na paruluan ng mga kustaan mga iwagsan, hindi tatao mag-control, Ma'am Yet Cornelio yade. Amo na tabi yade, Ma'am Yet, an piga sabi ko. Bakan, kitan mo lagod. Maski si Ma'am Yet na Robrigado mismo nakasabi na, talagang mga akos baga mga tugang, di man talaga yan mga tugang, talagang natural na yan sa aki, maski kita ang aki, pa talagang mga makulit kita eh. Maski sa kita nakaduma na. Bago yun, Kuya Renz, bago ka ma-stress dyan, batiyon ko lang kay marahay na udto, kay Ate Beverlyn Bitangcor. NSK chairman ka na Imalo, naghihiling siya ngunyan. Hi, Ate Berl. Ano na lamang? Si yan? So, SK chairman, sabi mo dati na gusto mo ma-meet? Si Marna Beverlyn Bitangcor. Siyang SK chairman. Di kaya si Ma'am na Beverly Bitangcor kaya, pero may ko nailin sa newsfeed. Kaya sabi ko, tapos nagpigtatag ka baga sa mga posts. Kaya sabi ko, gari pamilyar ang pandok kayo. Sabi ni, may text para sa imo di Angel, sabi niya, good PM, Renz, good PM, mabuhay kamong duwa. Pakiulit man tabi, number kan ka-partner mo, taka-sexy san boses. Uy, grabe! Siso. Feeling ko ang boses ko pang barako. Sige na. Ang number ko po para sa imo, naka-appreciate kang boses ko. Ang number ko po sa Globe, 0915-415-4899. Again, 0915-4899. Pero kung token text ka, di ka mag-edit, kami number man ako. Iso? Yun na. Baka atyan magdigdig ka, sir, or mama. Bawal. Hanggang dyan ka lang sa pintuan. Hanggang tanaw ka na lang. Bawal po ang sa token text, 0909-543-4660. Again, 0909-543-4660. Yan, malakapod na. Sige daw. Di ko aram kung, hello? Hello po, good afternoon. Si Say po ini? Si Rick Tabi ini, yun. Ito na nag-text na magayonon ang boses mo sa sexy ho, no? Iso. Ano tabi yung paglilingkod mi tabi sa imo, Sir Rick? Ma-share lang tabi ako duman sa topic nindo na ipapaluwaso na si mga aking 10 years old and below. Dapat siguro ang inuton mo ng gibuhon, pabalik ko na sa eskwela imbis na magralakwat sa, di ba? Una ako dapat ang eskwela, tama. Human sana ka. Gusto ko lang ma-touch base ang boses na nakaka-inspire. Ay, grabe. At least nakaka-inspire, Tito Renz. Nakaka-inspire. Tagasain ka po, Sir Rick. Taga di man sana sa Pili. Camarines Sur? Yes. Ay, harayon. Pero nasa Legazpi ka po muna, sir. Hara naman bagasa na yan. Kung iisipon, sir. Sige, salamat, Tabi. Salamat. Salamat po. Thank you, Sir Rick. Yan, tabi mga tugan si Sir na Rick. From Pili, Camarines Sur, nag-upload pa talagang matindi. Mataramso, dyan. Matindi ining doang, kang iskaramusa. Nag-abot Pili, Talagang matindi, Ay, si si Yet na Cornelio pala, ini si Ma'am Yet na Cornelio. May Yet Robrigado natataram ko. Pasensya na ka na tabi, Ma'am Yet. Pasensya ka na talaga. Isa ito. Naroon, iba na phone book ko. Taduang Yet kaya ang bidbid ko Pasensya ka na po, Ma'am Yet. Sabi niya, good lunch, sabi ni 030, good lunch po sa Iskaramusa. Iyo po dapat tugutan na magluwas. Halos parehas man sana sa dati, paano, daiman nakarecord o lista ang mga nagiilang ang pagkaiba lang ng mga nagputok ang COVID-19 gawos na record ng mga nagkakasakit maski trangkaso COVID ang resulta. Araw mga tugang may mang kaya digdi ang argumento kaya digdi mga tugang sa ining pigsimbag ni 030 ang COVID kaya baga mga tugang talaga actually nagpapuon talaga baga sa mga sipon all about respiratory ailments or kining cold sipon o abo kaya talagang possible talaga na magluwas talaga sa mo, maski mag-ubo-ubo ka talaga dyan. Kaya baga mas magayin talaga mga tugang na sa laog lang kita kan harong. Then nalagod kita magluwas. Pero tama ito sa pagtaram ni Sir Rick, yung man sana baga, maralakwat siya man sana,
Iyo mo yung special mention, arcade and recreational activities. Oo. Marikan, Tito Renz, kung sa mga nasa rural barangays, itong mga halimbawa sa Kagbakong, sa mga aki, ituon lang. Kasi ang mga magurang duman, based on my observation, di talaga nila tiga-alaw, so aki ninda na magbaba ngaya, unless kung kaipuhan talaga, pero kaibanan ang mga magurang. Iyo. Ang magiging parang, ang ano na lang duman is, sa mga maestra na hali sa banwa, ito na lang ang magtaga-ingat, tapos hindi na tutuka duman sa barangay me. Yan. Kaya kung ako, sa part ko, tuga akong grade 6 sana tugutan kasi mapagalon mag-explain na ika mismo, dahil ka man, kaya nga hindi ako nag-adal na siringaya kainin, magturo. Dipisil talaga mag-explain and paano man maaraman o maintindihan kang mga estudyante, sutig na duman sa module. Hindi nga yung mga tugan nindo, reparon daw nindo kung may mga pamangkin ka mo o aki na nag-aasa sa module, ilinga daw tabi mga tugan nindo, reparon nindo kung gaano kakaskas ma-interpret kan aki, ang sa indang nadadangog o na babasa. O sige daw, maski nga ako mga experience ako sa tugang ko na grade 5 na. Sa pag-module mga tugang, pigaabot ang sa kuyang ina, sa pagturo mga tugang ni mga maabot sa sarong simana, sa sarong module sa na yan. Ibaga. O, dipisil talaga mga tugang i-explain, Dahil man gabos mga tugang, dahil man gabos na mga magurang, may skill, na nagpipatubod tulos ang aki. Maski nga nisabihin ng ang mga module, may mga keto correction yan sa likod mga tugang. Yan lugod, nakakaakod na lugod sa mga aki na, yun na lang, kopyaon ko na lang nga ini. Ta, yun man lang nga ining Di na aram na, duman pa lang nga sa keto correction. Sala man nga ito. Ito lang na aadala ninda. Yan. Ay, balugod mga tugang, pag iuruga ka na baga, nagtataram na sana, kopyahan na sana lugod dyan sa likod. Oo. O, keto correction. Pero, ang aki mga tugang, dahil na naghahapot, nata iniarog kayo sa simbag. Nata napaarog kayo ni. In which, that's the most essential part sa learning kan aki. Dapat maaraman duman kung saan nakuha ni mamang simbag. Sige daw tabi, maturo daw tabi ako. Arog dapat kayo ito mga tugang, ang approach, sa paggangunya na nasa iraram kita kan pandemya, iniong module nga ni. Pero talaga mas maray mga tugang ko, yung masanapalan ang mangyayari na bubuksan sa mga arcade as in recreational activities. Inuto na nga ng mga eskwelahan. Eskwelahan na lang O at least duman, maski sabihin ta nang nag-eskwela sa mga aki, duman sila magkarawat at least sasaro sa ng lugar. O, di ba? O, di ba? Po! Ano po? Ano po? Ano tayo, Papa Mar? Anong say mo? Anong say mo dyan? Naka-on kasi ang BHF. Iyo! Yan, isus ko. Kaya baga mga tugang, nangyayari baga mahiling nito. Nag-react sa tugang ko, sabi na, pa-shoutout tabi, ay, pumundo ka dyan, saro ka man. Ate, pa-research, ate! Pa-shoutout na kay ate sa nagisimbag kan module. Pa-shoutout kay Jayan. Sabi ni Kuya Bracajo, dapat po dyan, may face-to-face classes na pwede bangaon ang eskwela sa laog kan simana. Tama. Sabi man ni 628, sabi ni Boss Roger Millares, sa pagtios ngunyan, kontra ako amigo sa pagpaluwas kan mga aki. Kung isipon mo talaga mga tugang, banga ang opinion. Basa. Basa. Banga ang opinion mga tugang kan publiko makanungod dyan. Inimbigtaram ni Boss Roger na Millares mga tugang, may punto man. What if sa kakaluwas mga tugang ang aki, maski sabihin tanang sa eskwelansa na papaduman ang sa iyong destinasyon, along the way mga tugang paduman pa sana siya, what if nakakawa ki COVID? Yung man nga tugang ang sarong perk, kayo puwan tang ikonsiderar kung kita, plano tang buksang gira yung online classes. Ayugon mo yan. Ito mabagang punto sa pagtios ko. Dahil man sa kunwari ako, may aki ako, mga tugang ako, parte ako nasa laylayan kan sa syudad. What if mga tugang, nagkahilang bigla mga tugang sa kuyang aki, paano ka ini? Iyan dapat mga tugang sa masama konsiderasyon na ipinagkukonsidera. Dapat kan mga ahensya di gobyerno, magin man ka sa tong gobyerno, kung yan talagang gusto nilang mangyari. Sabi ni 5965, check ko lang kung natamaan ako akong number mo, nakantabay ako sa indungon yan. Tama po tabi 5965. Una matindi Tito Renz, sabi niya,
sabi ni 9846, ano tabi ang Facebook account mo, sweetie? With smiley face. Isusiso? Si Sayan, si ano kayo dyan? Hindi ko aram. So, baka so OFW kayo dyan. So, may sarap baga si Edwin. Si Edwin, na nagkatabay baga. Sabi man ni 2530, na politika kaya anhelang para pasil pasunodon ang mga tao dahil sa COVID kaya. Normal na mga helang ining COVID sa tuya. Actually, mga tugang, ang argumento, nagigibuhon tang sabiyon ta na normal na sana ang COVID. Actually, kang kayo nagpupun-puon pa sa mga tugang, dahil pa normal sa tuya eh. Ngunyan kaya mga tugang na talagang halabat na bago sa panahon, kan lockdown, halos dahil na nga kita nabibigla kung pirang nagdadagdag na kaso di sa tuyang palibot. Talagang we are living with it na, di ba? Pero dito pwedeng masabi na normal kasi hindi naman to naging parte ng buhay natin noon. Oo, yun ang tigapod na new normal. New normal. Yan ang pigtataram mga tugang. Kasi kung pigtataram tang normal, ibig sabihin, magpuon pa kan pagkaaki kita, puon pa ka itong mga panahon, yan na yan dyan. In which it doesn't mean na normal ini mga tugang, ha? Pero yan mga tugang, ang argumento man kan iba, ha? Sabi ni Sir na Angel Mian Murillo sa mga nakaantabay sa DCGB News Online sa 11 bilyones, nabawas kita ki 1 na milyon. Oy, sabi ni, ano pala nito? Si Sir Rick. Si Isa Sir naghapot pala kang Facebook account ko nag-upload kanina. My love ko so sweet pala na. Sweetie. Talagang matindi, ha? Sabi ni Sir na Angel Mian Murillo, marinapon po, DCGB at sa Indong Dua from Aklan. Oy, marinapon tabi sa gabos sa mga taga-Aklan. Oy, maray pa sa DCGB na nakaabot ng Aklan. Suduwang nag-istoryan, day pa. Yung ano pangarap ka naman dyan, kaya lang may COVID kayo. May COVID mas maray magaling na magsun. Okay na ako, digdi. Okay na ako sa parteng Uwas, Ligaw. Mas maray kung mga parteng Santo Domingo. Di ba, Papa Mar? Ay, pero may na yan kay Papa Mar. Musta lang mahiling si Captain Ryan. Oy, baka saan iba man ang bisitahan mo naman, Angel, ha? Yung totod, maiba na ako kay Papa Mar. May mas wedding dangon yan, Papa Mar. Maiba ako. Maninong ka tabi, Papa Mar? Maninong ka? Dae? Ako kaya mga tuwan, pero may ako bigyan ko, Hisay. Makaunang. Gusto ko man kan, Papa Mar. Sa reception lang palan. Pares kita, Papa Mar, arag man ako kayan. Gusto ko talaga, reception, reception rights. Abay sa lamesa. Sabi niya na Marisa Andrion Rodriguez, maray na hapon sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, musta tabi ka mga boss, mag-iringat po. Oy, sa gabos sa mga taga San Fernando, Santo Domingo tabi, maray na udto po. Oy, maray na udto palang tabi kay Mayor Jun Aguas. Oy, maray na udto man kay Christine May Orense. Hi, Tin! Kumusta? Ramdam mo ini? Tin, si Christine May Orense. Oy, maray na udto tabi, Pati palang kay kay Mayor Caloy Baldo sa Kamalig, maray na po. Asin kay Mayor Vic Perete Candaraga, maray na po. Sabi ni, Ma'am Namilin Marinda, watching. Yan, maray na udto po sa imo. Ayun si Christine May Orense. Nag-chat, nag-comment na maray na udto po sa Indog po. Oy, Sir Rick tabi, Dahil mo ako pagdamano sa mo, I-message mo na lang si Angel. wag ako. Delikado tayo, Wag ako, Pakaray Kuya Renz. Oy, nga ni mga tugang. Ayun, balik ito naman sa pag-iurunan. Talagang ang programang ini mga tugang, pinamagatan talagang iskaramusa. Ang gulo-gulo. Pag merong isang nagtitext, talagang gumugulo ng lahat. Talagang iskaramusa, talagang totoo, Talagang sabog ng impormasyon, Yung mga pagtataramta mga tugang, kung iyo man sana ang guston kang iba, na magbukas sa mga arcade, pigi-isip ta, so ekonomiya, kung papaanohon, pero sa diritang salod, deta pigi-isip, And, bako man gabos na mga aki, pwedeng magduman sa mga malls. Kasi malay mo, sa pamilya ninda, wala man ki-income. Ano man ang ilog nila dyan sa mall? Yan ni ang punto ta. Kaya man gabos sa tabig, asahan mo mga tugang, kung ikaman, buksan mo ang mga arcade, mga recreational activities. Dahil lang kita mag-focus digdi sa mga recreational activities, arcade digdi sa mga mall. Dahil lang taang pigmimin pa mga tugang na recreational activities. Ining mga yaon digdi sa luwas, outside or outdoor activities. Demands to do so. Sabi yung tanang mga tugang na buksan, perang porsyento daw mga tugang, ang maidudugang kaiyan sa total na magiging income kan sa tuyang nasyon. Kuning kaso man,
Mismo nga ning ang bilog na ekonomiya nga ni kukukwentahon, siguro nga ni sa mga ekonomista niya to, halos 5% man sanang idudugang, ha? Posible makabawi pa kita sa masunod 2 taon pagkatapos kang bakuna or ining vaccination drive. Abo ko nang basahon sa text ni Sir Rick. Ano sabi sa imo? Secret, mamaya na lang. Oy, Sir Rick, ha? Natakot ako. Sir Rick, ilang edad mo, ha? Sir Rick, ilan na ba? Bagets ka pa ba? Bagets ka pa? Millennial ata to si Sir Rick, eh. He was big and strong in his Okay, mga tugang, iyo baga ang pigtataram niya to. O sige daw kamo, kung kamo gusto nin daw magluwas ang mga akinin daw, sige, walang problema. Kakita naghahalat man sana kita mga tugang sa IATF, magin mas anunsyo ni Presidente Duterte. Oo. Oy, move on na kita duman sa sa petition baga ni Bongbong Marcos. Oho. Move on na kita duman. Move on na kita, Diyos ko, 22 election na. Nagagato lamang ang anit ko sa imo. Bongbong. Oy, Bongbong, tama naman daw tabi, ha? Pero aram mo, kung may sarong word na pigbuhian ining mga Marcos, ang na-fascinate talaga ako, Kirme. Ito mga tugang, so magpuon kan ng ligaw si President Ferdinand Marcos kay Imelda Marcos. Ano daw? Sabi niya baga duman, love me today and I will court you forever. Kaya bagay ito si Imelda Marcos baga mga tugang, hindi man ito inilusunan ni Presidente Ferdinand Marcos. Hindi man niya inilusunan. Kung padaba mo ako, magpadabaan na kitang duwangon yan. Tapos liligawan kita everyday. Yun lang mga tugang sunatudan ko. Pero ron ng Marcelo, aday kita. Na-scroll ko lang yan. Luwas na kita dyan. Tara na, luwas na mga tadigdi. Luwas na mga tadigdi. Oy, mga tugang, ha? Sabi, tambay pablo sir na Roger Meliare. As parent leader ng school, kontra mi talaga magluluwas mga aki kasi dugang gastos problema pa kan mga parent. Ayun ang pagtataram talaga, mga dagdag pang problema. Yan! Pero iling-ilingon ta mga tugang sa lado nasyonal, paano man nagigibon man hanggat ka sa tuyong presidente, magin man kang IATF, iling-ilingon ta na sana, abangan ta na sana, ang mga masunod na anunsyo. Oy, paano kayo ni mga tugang? Alaw na, maduma na tabi kaming luwa. Salamat po sa inyo gabos sa mga paraan tabay, na kaibanan po rin tungon yan na pagkaudto ang one and only. Ang solamente, ang totoy noon, pero dito ngayon, nakalbo. Dito nakalbay po yan, Renz Luna po, kasama syempre. Ako man po ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po. Kay Banantaman sa Lalo Teknikala, Kuya Ronald Baldo asina Marcian Madrid, ang lalaking pogi lagi. Salamat po sa inyo, pagkakabay, mabuhay, and bye-bye. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6,